Oce, mae'r cloc yn tician. Mae gennych chi nes mod i'n 7 oed i wneud yn siŵr mod i'n gallu gwneud hyn, hyn, a hyn. Dwi'n gallu gwneud hyn yn barod siŵr iawn, achos dwi'n cael llawer o help. Ond mae yna lawer iawn o blant sydd ddim yn cael help, a maen nhw ar eu colled. Llythrennedd corfforol ydy'r enw ar hyn, ac mae arnom ni angen eich help cyn gynted â phosib. Fel yn bod ni'n gallu gwneud pob math o bethau pan fyddwn ni'n hŷn. Fe rown ni gennig ar bob math o bethau yn yr oedran yma, felly nawr yw'r amser i'n helpu ni. Cyn i bod hi'n rhy hwyr. Achos os na byddwn ni'n dysgu'r sgiliau sylfaenol yma nawr, efallai byddwn ni'n rhoi'r ffidil yn y to. Efallai byddwn ni fyth yn dod i wybod am y pethau a byddwn ni wedi bod yn dda iawn ynddi nhw. Ac efallai y byddwn ni'n dod yn blant diog iawn, iawn. Felly, rhowch dan yn ein boliau ni. Ysbrydolwch ni. Os na wnewch chi hynny, rydych chi'n gofyn i ni setlo am fywyd sy'n fyrach ac yn llai iach. A dydyn ni ddim eisiau hynny, ydyn ni?